Maryi Świętej śpiewam, którą czci świat cały i cuda, co się z dawna w Częstochowie działy. Właściwej Matkę Bożą przedstawię postaci i łaski, com ich doznał, opowiem mej braci. Tobie, Królowa Niebios, pieśń tę niosę w dani, jaką w wielkiej potrzebie ślubował Ci Pani. Ach, rychło ślubowałem, dopełniam nie skoro, lecz dopełniam nareszcie z serca i z pokorą. Znaczną lichwą odpłacam tę czasu mi tręgę i za tak długą zwłokę długą daję księgę, że długa widzisz Pani, lecz czy będzie miła? Ach, ufam, że nadzieja mnie nie omyliła. Bo nie tylko bogacze złote dają dary i biedni z dwóch szeląszków przynoszą ofiary, a gdy świątyń ołtarze w kwiatów stroją kiście, na posadzkę rzucają i szuwaru liście, a Bóg niemi nie gardzi, to i Ty dar tani, w miejsce kosztownych darów racz przyjąć, o Pani. Przed Tobą, Święta Panno, z prośbą na twarz padłem, Ty wszystko wiesz, światłości Bóg Tobie zwierciadłem. Gdy w gładzonym zwierciedle świat nam się odbija, Ty w Bogu stokroć więcej oglądasz, Maria. A jednak z przyjaciółmi czasem człek gawędzi, Bogu i Tobie znane opowiada rzeczy, bo i kruk nieraz kracze wśród śpiewnych łabędzi, a wśród krówek bieluchna owieczka zabeczy, wśród mus niegdyś i nimfy zbożne pieśni piały, wśród śpiewaków chłopczyna za szczebioce mały. A gdy w gronie proroków Dawid psalmy nuci i Saul do wieszczów pieśni śpiewkę swą dorzuci, dziś i ja, wieszcz ochrypły, pieśń mą Ci poświęcę. Ty, Pani, przyjm me chęci i wybacz piosence. Tyś mi wierną patronką, Tobiem oddan cały. Ty bronisz mnie, ja śpiewam tylko dla Twej chwały. Bo tylko Ciebie, Panno, wielbi śpiew mój czuły, sławiąc, Pani najlepsza, wszystkie Twe tytuły. Twe to dzieło, wśród świata, mimo liczne troski, Ty w sercu mem podsycasz natchnień ogień boski. Wiem ja, do pełni chwały, którą masz wśród nieba, ani Ci ziemskich pieśni, ni pochwał nie trzeba. Lecz przyjmujesz je wdzięcznie, gdy z serca pochodzą i wspierasz nasze chęci, gdy w dobry cel godzą. Niemiła cześć z ust złego, choć głos swój wytęża, niechwalebna pochwała niezbożnego męża. Szczyt enoty, złym nieznany, poklask znajdzie wszędzie, rzecz najlepsza każdemu podobać się będzie. A gdy duch ją ukocha, cześć jej opowiada. Mowa serca w takt pieśni sama się układa. Zanim świat ten stworzony został mocą Pana, w zwierciedle jego ducha Tyś żyła przejrzana, o Tobie w wieszczych słowach śpiewały proroki, że za matkę Cię obrał sobie Bóg wysoki. Ciebie oznajmił światu własny Syn Twój, który chciał, by Cię zwiastowały milczące figury. I byłaś, jak świątynia króla Salomona, przybytkiem najwyższego Boga uczyniona. Byłaś jak arka droga, przenajświętsza Panno, dziwnego smaku z nieba napełniona manną. Jak różdżka z pnia Jesego, z której kwiat nad kwiaty, Bóg wielki w niebo wzbił się nad słoneczne światy. Jak krynica królewska, z której zdrój wybucha, uświęcony zstąpieniem najświętszego ducha. Różdżka jeden kwiecisty owoc nam wydała. Jeden był, Mario Panno, owoc Twego ciała. Obfitą lśniło rosą runo Gedeona, gdy wkoło wszystka ziemia była wysuszona. Ty równie, gdy poczęłaś przedziwnego syna, przeczystą pozostałaś, o Panno jedyna. A jak suchą znów była Gedeona wełna, a w okrąg wszystka ziemia lśniła rosy pełna. Tak dziewictwo Twe, Pani, nic nie ucierpiało, gdy przedwieczne się słowo w Tobie ciałem stało. Zawarta, gdy Bóg wchodził, była złota brona. Tak, Boga rodząc, Panno, Tyś nienaruszona. Lecz jak krzak gorejący nie zgorzał w płomieniu, dziewicą pozostałaś po Syna zrodzeniu. Bo jak śnieg ów nie stopniał mimo żar słoneczny, tę łaskę Tobie jednej dał Bóg, Pan przedwieczny, żeś Panną w macierzyństwie trwała do ostatka, łącząc w sobie imiona, dziewica i matka. Choć tym, co inni ludzie sposobem poczęta, jednaś od praw wspólnego zakonu wyjęta, jednaś z duszą i ciałem w niebie, Panno droga, oblubienico, córko, rodzicielko Boga, jasno błyszczą Twe czyny, błędnym wśród bezdroża, promieniejesz żeglarzom, śliczna gwiazdo morza. Chcąc wszystkie Twe przymioty wysławić, potrzeba opisać wszystkie blaski gwiaździstego nieba. Gdy jednak wszystko oddać nie w mojej jest mocy, na cząstkę się odważę przy Twojej pomocy. Wspieraj mnie, Przenajświętsza Panno, w tym, co robię, bo pragnę z mych obietnic uiścić się Tobie i siedmioraką pieśnią siedm Twych świąt uświęcę, siedem radości Twoich wyrażę w piosence.
Siedem świąt sławi imię Twe, jak świat ten długi. Z siedmiu Twoich radości cieszą się Twe sługi. Prawdziwie według prawa natury poczęta, od zmazy pierworodnej wolnaś jest i święta. A tę świętość zyskaną przy pierwszym rozkwicie zachowałaś nietkniętą przez całe Twe życie. Jeden Chrystus wśród ludzi wolny był od zmazy. Jedna Ty, Matko Boga, nie zaznałaś skazy. A jeśli było jakie, utwierdzone w cnocie z woli Bożej, dzieciątko, w matczynym żywocie. To przecież przy poczęciu kaziła je plama, którą z nas każdy przejął od ojca Adama. Ty nie byłaś w żywocie matki uświęcona, lecz przy poczęciu świętą weszłaś do jej łona. Jak wśród cierni nieczystych najczystsza lilia, tak pośród córczłowieczych Ty świecisz, Maria. Joachim z krwi królewskiej mąż poślubił Annę. Z królewskiego też rodu znamienitą pannę. Oboje, chociaż wielce byli pobożnymi, żyli w trosce, lecz więcej Bóg troszczył się nimi. Mimo gorących pragnień zwać się rodzicami, nie mogli, żyli długo bez potomstwa, sami. Dlatego była Anna, Joachima żona, tak jak żona Helkany, od ludzi wzgardzona. Ale Bóg się zmiłował i hańba niewieścia ustała, gdy już z sobą lat żyli 20. Bo jak zakład miłości, z łaski niebios Pana, upragniona, szlachetna dziecina im dana. Cieszcie się wierni. Światłość wnet ujrzycie Bożą, przed słońcem gwiazda nowa z ranną błyśnie zorzą. Tę, zanim jeszcze na świat przyszła, matka miła, ślubem Bogu na wierną służbę poświęciła. W trzecim roku dzieweczka spod matki opieki jerozolimską drogą w świat poszła daleki i sama do świątyni zdążając pochopnie. Wszystkie w liczbie 15 przemierzyła stopnie. Tam przed ołtarz w kościele weszła Salomona dziewica, dziewic czystych gronem otoczona. Tam oddała się Panu ofiarą tak miłą, że równie miłej Bogu już drugiej nie było. Tam pism się ucząc, prawa rozważa zakonu, myślą wzlatuje w niebo do Bożego tronu. Tam pragnie jak służebna iść w ślad za tą wielką bohaterką, co Bóg ją chciał mieć rodzicielką. Kiedy tak myśl jej buja, a izba zamknięta, skrzydlaty wchodzi anioł, że witaj święta, nad wszystkie tyś niewiasty Bogu ukochana, bo łaska niebieskiego króla tobie dana. Ty poczniesz niezmiernego, o panno jedyna, którego nie ogarnie niebo, Boga syna. Ty go zrodzisz, Jezusa nazowiesz imieniem, on będzie wam pociechą, on będzie zbawieniem, a zdziała to Duch Święty, co spłynie ku tobie, zachowując panieństwo twe w całej ozdobie. A oto Elżbieta, niepłodna, sędziwa, wiedz o tem, już brzemienna, swym płodem szczęśliwa, bo wszechmoc Boga wyższa nad przyrody prawa, on wierny, słowom swoim, on wagi dodawa. Z Nazaretu wnet dąży do świętego miasta, z Bogiem w łonie, z małżonkiem dziewicza niewiasta. W dom idzie Zachariasza, tam krewna jej bliska, niepłodna, a brzemienna, a kiedy ją ściska, z jej uściskiem Duch Boży w staruszce zagości i do głębi żar z nieba przenika jej kości. Więc tak głosem donośnym Elżbieta zaśpiewa. O nad wszystkie szczęśliwaś, Joachima dziewa, bo święte brzemię nosisz wnętrzu Twego łona. A skądże mi ta nagle łaska uczyniona, że Matka Pana sługę nawiedza, aż skrycie mocą Bożą w mem łonie podskoczyło dziecię. A Maria wielbi pieśnią dziwy boskiej pieczy, co możny takie wielkie uczynił jej rzeczy. I urodził się Mesjasz z czystej ziemskiej córy. Zanuciły donośny hymn anielskie chóry. A kiedy dzień 40 zabłysnął na niebie, z synem Maria Panna chce oczyścić siebie. W lewicy trzyma syna, gołąbki w prawicy. A za wejściem pokornej matki i dziewicy, ołtarz cały niezwykłym blaskiem się rozżarzy, co tak mile w chłopięcia boskiej świeci twarzy. I wszedł w świątynię Szymon, sprawiedliwym zwany, obiecanego widzieć chcąc Pana nad Pany, a objąwszy drżącymi ramiony pachole, ze izami pocałunek złożył mu na czole. I rzekł, o teraz spocznę, skończona ma droga, skoro już oczy moje oglądały Boga. A gdy śmierć zwyciężywszy, wiecznymi wyroki, odszedł Bóg, Syn w gwiaździsty nieba, strop wysoki, a 60 minął rok Bożej Rodzicy, chciał Bóg w niebie umieścić ją przy swej stolicy. I wraz zbawione dusze i aniołów roje, przyszły z synem w mieszkanie, święta matko twoje, i w zmartwychwstałym ciele duszę twą zabrały nad gwiazdy, otoczoną dziwnym blaskiem chwały. Tam najbliższaś jest Bogu, tam zwierz się królową. W prawicy berło dzierżysz koronę nad głową. Tam sławią cię anieli, a ptaszkowie leśni.
Słodkim głosem tysiączne przyśpiewują pieśni. Cymbały, harfy, liry brzmią, Mario, Twą chwałą, aż serce Twe od hymnów anielskich zadrżało. Te święta ja rozważam myślą nieustanną. Siedmią pieśni opiewam radości Twe, Panno. Skoro jucznia zabłyśnie na porannym niebie i słońca twarz zaświeci, ja uwielbiam Ciebie, a było to Twą wolą, wolą Twego Syna. Żem te święta opisał, o Panno jedyna. Jest kościółek śród łączki zbudowany z jodły, dokoła bujne trawy wiankiem go obwiodły, pod Twoim on wezwaniem i cześć nieustanną odbierasz w nim, o Mario, z Matką Twoją Anną. Tu w czarownym widzeniu widziałem sam siebie, jak szedłem, w nocnej ciszy gwiazd śledząc na niebie. I oto śród nich błysło na błękicie płowym siedem gwiazdek świecących blaskiem purpurowym. A kręcąc się wokoło, każda swoim śladem, stworzyły jakby kwiatu błyszczący dyadem. Ty, Pani, siadłszy wtedy na tej z gwiazd koronie, zdawałaś się synaczka tulić na swe łonie. A każda z gwiazd w porządku, w jakim tam jaśniała, tak mniemam Twe świąteczne dni oznaczać miała. Stąd opiewać Twe święta nabrałem ja chęci, stąd szeroko pieśń moja sławi je i święci, obym zdołał wysławić i ósme z szeregu, zwane śnieżnem od latem upadłego śniegu. Bo kiedy lud dla żniwa nie święci go zgoła, niechaj je słowo moje uczci, ile zdoła. Pieśni ma, co zaledwie wlokłaś się po ziemi, teraz raźno, z żaglami bujaj rozpiętymi. Chroniłem ja Cię dotąd od świeckich przedmiotów i nadal tylko święte śpiewać jestem gotów. Lecz gdy piewca nie zdoła w równej wciąż iść mierze, zwolnij lot swój na chwilę, aż znów sił nabierze. Matko Dziewico, w sercu rozradowan, święce Twe święta, Twe tytuły wysławiam w piosence. A Ty przybądź, na piewce Twego spojrzyj mile, gdy możesz, czci aniołów zaniechaj na chwilę. Jakże gorąco pragnę ja, co z takim trudem opiewałem te święta, byś mi dała cudem ducha Twego, gdy dzień mam opiewać szczęśliwy, dzień 5 sierpnia, z jego niezwykłymi dziwy. Wesprzej, święta patronko, pomnóż moje siły, by żadnej tego śniegu cząstki nie straciły. Jeszcze w mieście Kwirytów, w starożytnym Rzymie, nie było, Mario, świątyń noszących Twe imię. Gdy przezacny Liberiusz Chrystusa owczarnił, jako najwyższy pasterz w opiekę swą garnie. Wączas żył tam patrycjusz z zacnej krwi zrodzony, najenotliwszy małżonek najenotliwszej żony. Jan, bogaty, pobożny i postacią świetny. Znakomity, lecz przytem niestety bezdzietny. Dlatego dniem i nocą niezmiernie się trapił, że się Bóg jego chęci spełnić nie pokwapił. Toż w ogrodach, wśród wonnych ziół i kwiatów, w szale, błądząc drzewom i wiatrom, powierzał swe żale. Jabłonie mawiał z czasem owoc wydać muszą, a równie urodzajne są, leszczyna z gruszą, i buki rozłożyste przynoszą swe dary, i dęby dobrowolnie dają ich bez miary. Wszelkie drzewo wydaje owoc w obfitości, karmiąc go jak płód żywy matczynych wnętrzności. My bezpłodne topole, wierzby, lipy, jodły, olchy, sosny, my żyjem jak cień, jak proch podły. Już wiem, że niczym człowiek, choć szczepi, przesadza, Bóg wszystkim dać wzrost, postać, to Jego jest władza. Wszystko w świecie na Jego dzieje się skinienie, z Jego woli moc bierze wszelakie stworzenie. Temi słowy senator, rozwodząc żal próżny, ubogim hojne z dóbr swych rozdawał jałmużny. Lecz im obfitsze dawał nieszczęśliwym datki, tym bardziej rosły jego dobra i dostatki. Cóż poczną, gdy już sporo minęło im latek, a jeden wśród dostatków cierpią niedostatek. Śluby czynią, w modlitwach przed Bogiem się korzą, z głębi duszy błagają Rodzicielkę Bożą, aby im swoją prośbą dziatwę wyjednała, której by na pożytek wyszła właść ich cała, lub żeby, wiedząc wszystko, wskazała życzliwie dziedzica, co by dóbr ich mógł zażyć poczciwie. Był właśnie miesiąc sierpień i straszne upały, że grunta wkoło z trzaskiem od żaru pękały. Wtem dnia 5 sierpnia o samej północy, gdy upał nic ze swojej nie utracił mocy, Matka Boża z chmur śnieżną wysypała wełnę, a wzgórze Eskwilińskie sterczy śniegu pelne. Wnet potem do przepysznej wszedłszy izby Jana, co od blasków niebiańskich lśni cała świetlana, zaniechaj, rzekła, starcze drogi, wszelkiej troski, mile niebu Twe prośby, słane przed tron boski. Szczęśliwi Wy, Bóg lepsze obmyślił Wam dziecię, dzieckiem Wam wszelki nędzarz, co go nakarmicie. A gdy dla Waszych licznych dóbr chcecie dziedzica, ja chcę być tym dziedzicem, Matka i Dziewica.
Z marmuru śnieżny kościół zbuduj mi misternie, a mieniem Twem ja sama rozporządzę wiernie. Czegoż stoisz na góry Eskwilińskiej szczycie? Już naznaczone miejsce w rychle zobaczycie. Jaki kształt boską mocą tam śnieg przybrał ninie, taką kosztem swym dla mnie zbudujesz świątynię, rzekła, wnet lekki obłok świetlaną zasłoni, a dom patrycjusza pełen wdzięcznej woni. On padł na twarz, eszcząc imię Najświętszej Panienki i Bogu za pociechę słuszne czyni dzięki. Weselszy rzuca łoże ze słoniowej kości, woła żonę, by cud ten objawić jej mości. Nie mów mi znanych rzeczy, odpowie mu żona. Mnie tak samo jak tobie, rzecz ta objawiona, jaką postać śnieg boską mocą przybrał ninie, taką kosztem swym Maryi zbudujesz świątynię. A gdy gwiazdy jutrzęce ustąpiły z drogi, szli oboje w pasterza najwyższego progi. Tam papież, gdy stanęła kardynałów rada, o śnieżnym eskwilińskim tłumie rozpowiada, widzieć patrycjusza niecierpliwie żąda, czeka nań i nareszcie z radością ogląda. A kiedy ten mu do nóg upadł pochylony, papież go z ziemi podjął własnymi ramiony. Wiedzie w miasto z nim cała kardynałów rada i wielka płci obojej pospiesza gromada. Jedni w trwodze, czy mroźne nie wrócą zamiecie. Drudzy radzi, że mogą oglądać śnieg w lecie. Dziwią się niemało, doszli wreszcie i patrzą. Widząc stojącą z śniegu bazylikę białą, kruchtę, bramy, pilastry, blanki i kolumny, kraty, okna i nawy, dach kopułą dumny. Wszystko to już gotowe ze śniegu zastali, zdumieni, że nie taje śnieg, choć słońce pali. Wtedy zwrócą do Rady Świętej i do ludu, rzekł papież. Oto wszyscyśmy świadkami cudu. Znak to Matki i Dziewicy. Niech każdy pamięta, co z czystego nasienia bez zmazy poczęta. Śnieg zimny, któż by wierzył, trzyma się tak cudnie. Nie taje, choć już słońce wyszło na południe. Tak skaza, co za dama w krwi wszystkich zawrzała. Dziewicy szlachetnego nie dotknęła ciała. Bóg wszechmocny, a rozum śmiertelny się myli. Co przyroda odmawia, Bóg w jednej da chwili. Z tak białego tłum sobie zbudował Bóg łomu, w takim słusznie powinien zamieszkać był domu. A ty, coś Matce Bożej tak drogi, pójdź Janie, patrz na ten wzór świątyni, niech wszystko tak stanie, w tych samych kształtach, jakie wskazuje ta postać. Zrób to, bo twój majątek może temu sprostać. Ta jest nam objawiona chęć Matki Dziewiczej, ona wierna, twe wszystkie skarby odziedziczy. Rzekł i naraz stopniała śniegu masa cala, a górę całą woda śniegowa zalała. Jan Wesół, z paryjskiego marmuru wysoki, zbudował tłum wspaniały, bez żadnej odwłoki, a papież, poświęciwszy go, jak zwykle czyni, nazwę Maryi Większej nadał tej świątyni. Patrycjusz, opatrzywszy ją w liczne zapasy, sprawił, że kościół może stać po wieczne czasy. Tłum korny, lud pobożny, cała święta rada, wielbiąc Boga, kadzidło w ofierze mu składa. Inni kadzidło dają dla Pana stworzenia. Ja Tobie, Panno Święta, niosę moje pienia. Ty za nie płacisz łaską, bo w piątej godzinie z tego śniegu już dwuwiersz 50 płynie. Tylem wierszy dokonał w ten jeden dzień święty. Choć umysł mniej swobodny, czem innym zajęty. Gdyby tak co dzień wolna chwila mi się wzięła, jakiegoś bym to w roku dokonać mógł dzieła. O Panienko wybrana, nadal w tym sposobie, wspieraj piewce i pieśń tę, poświęconą Tobie. My Ciebie piosenkami sławimy na ziemi, Ty w niebie większą cześć masz pomiędzy świętymi. A kiedy wiernym byłaś prawym wzorem cnoty, ginąć by tu sierotom bez Ciebie z tęsknoty. Szczęście, że w wizerunku lice Twe zostało, patrząc w nie, dobrzy ludzie cieszą się niemało. W niebie z Bogiem złączonaś, najszczęśliwsza żywa, na ziemi wizerunek Twój z nami przebywa. Tam żywą Ciebie widząc, cieszą się anieli. Tu obraz Twój śmiertelne umysły weseli. Przed ołtarzem Twym korny lud na twarz upada. Pobożne duchowieństwo winną cześci składa. Przed ołtarzem Twym korny i ja w proch się ściele. Bo zawsze Ciebie, Mario, wielbić będę wiele. Lecz nie obraz ja wielbię Ciebie wśród ołtarza. Czczę Pani, którą święta postać wyobraża. Bo wcale inna sprawa obraz wielbić niemy, a inna, gdy obrazu wzór żywy czcić chcemy. Inna na obraz Boga ziemskim patrzeć okiem, inna. Boga w nim pojąć umysłem głębokim. Cześć, którą wizerunkom dajemy z pozoru, zupełnie się odnosi do ich pierwowzoru. Mędrca pismo, prostaczka obraz ubezpieczy, żeby z oczu nie stracił niewidzialnych rzeczy.
Kto na mękę Jezusa zapomniał krzyżową, ujrzawszy Jego postać, wspomni ją na nowo. Nie martwą rzecz ci człowiek, wzrok znów wznosząc do krzyża, ale przed żywym Bogiem wdzięczny się uniża. Wszak słusznie szanujemy królów wizerunki, dając im w znak miłości tkliwe pocałunki. Słusznie z miejsca powstaję przed polską królową, klękam przed nią i staję znów z odkrytą głową. Tym bardziej przed imieniem królowej mi nieba powstać i głowę odkryć i przyklęknąć trzeba. Sługa wierny przed królem śmiertelnym się korzę, bo on mi tutaj miejsce zastępuje, Boże. Przed króla niebieskiego krzyżem malowanym. Zniżam się on tu królem, on niebios mi panem. I przed Twoim obrazem padam na oblicze, czcząc w nim, Mario, wyryte imię Twe dziewicze. Lecz wielbiąc, ja nie stawiam Cię na równi z Bogiem, bo to byłoby grzechem i bezprawiem srogiem. Ale jak królów matkę uszanował wielce, tak ja cześć daję Tobie, Boga Rodzicielce. Słusznie uczciłeś matkę, królu Salomonie, z miłości ją przy swoim umieściwszy tronie. Słuszniejszą Chrystus oddał cześć świętej rodzicy, gdy dał jej tron najwyższy u Bożej stolicy. Jak król ów w upominku Hebreom użycza wizerunek swej matki i swego oblicza, tak wycisnął: Mario, syn Twój obraz święty na chuście, do oblicza świętego przytkniętej. Czcigodną Weronikę obdarzył nim snadnie. Drugi taki wziął Abgar, co Edessą władnie. Weronice ten obraz słodził dni żałoby, jemu dał uzdrowienie od ciężkiej choroby. Święte syna oblicze dotąd widzieć można i matki postać widnieje pobożna. Syna dziś oglądają szczęsne Rzymu mury, matkę Polak na szczycie widzi jasnej góry. Obraz syna w kościele pokazują Jana. Co nazwan laterańskim, nam Polakom dana łaska oglądać matkę w tej pięknej świątyni. Co imię Częstochowy tak znaczącym czyni, ów stworzył Łukasz w Rzymie. Świątynia zaś nasza w Jeruzalem malowan ma obraz Łukasza. W Jeruzalem? Z daleka ten obraz pochodzi, a jaką przyszedł drogą powiedzieć się godzi. Toż nieco wstecz się cofnę, opowiem od razu, od samego początku historię obrazu. A Ty, miły wędrowcze, stań i zwróć Twe oczy na widok, co się teraz przed Tobą roztoczy. Pośród miasta świętego był przybytek święty. W domu Zebedeusza tam pracą zajęty. Zręczny Józef, rzemieślnik pracowitej dłoni, zrobił stół cyprysowy o przedziwnej woni. Przy nim to, często pracą utrudzona cała, z oblubieńcem i synem Maria siadała, a wisząc ust syna, cicha, zasłuchana, chowała w sercu słowa niebieskiego Pana. Gdy w niebo odszedł Jezus do Ojca stolicy, stół ten Izy uświęcały stęsknionej dziewicy. A kiedy sama potem do nieba jest wzięta, świętego z jej orszaku dostały dziewczęta. Te Łukasza, co lekarz i malarz był biegły, a mieszkał w Antyochii prośbami obległy i skłoniły, że na tej gładzonej tablicy stworzył wyborny obraz Maryi Dziewicy. Dziewica ma tam modrą na głowie zasłonę, jako pani poważna, lica wprost zwrócone. Podłużne, pełne wdzięku jej usta, a oczy niebiańskie, na policzkach rumieniec uroczy. Ręka prawa na piersi w lewej syna trzyma. Patrząc nań, wzajem ku niej on zwrócon oczyma. Prawą rączką swą matką najdroższą się pieści, gdy w lewej zgiętej jabłko złociste się mieści. Ten wizerunek Łukasz z własnej dał ochoty pannom owym, by zmniejszyć wielkość ich tęsknoty. Toż był im jak najmilsza na świecie pamiątka i wiernie długie lata strzegły go dziewczątka. Później go, gdy znalazła krzyż Bożego Syna, wzięła z sobą Helena, matka Konstantyna. Widziała bowiem sama, widział lud wszelaki, że się przez cień obrazu liczne działy znaki. Jak przez nikły cień Piotra Pawła, chustkę białą, wszem wobec wiele cudów przedziwnych się działo. Tak niebiańska obecność Przenajświętszej Panny. Wszędzie moc swą jawiła, jak cud nieustanny. Próżno Konstantynopol, widząc te zadatki łask Bożych, chciał zatrzymać obraz Bożej Matki. Bo dostawszy go darem od Greków cesarza, Karol Wielki Ruskiego nim księcia obdarza. Tytol wie, Lwowa władco i założycielu, od cesarza rzymskiego dla zasług Twych wielu. Gdyś mu z pomocą przybył w bojowym rynsztunku, ten obraz w znamienitym wziąłeś podarunku. Wnet potem w złoto, w srebro, w indyjskie klejnoty. Święty ś ikon ozdobił, książę pełen enoty. Ilu w świat uczniów mniejszych Chrystus wysłać raczy? Ilu starych Hebreów zakon miał tłumaczy? Tyle świadków Twej cnoty, kosztownych kamieni, w tym obrazie Maryi błyszczy się imieni.
lecz bezbożnych usyci, wpadłszy wielką zgrają, darów go pobożnego księcia pozbawiają, aż do środka przybytku chciwi łupów gonią i skarb wszelki unoszą świętokradzką dłonią. A godzisz się to święte okradać ołtarze, a zaż rąk świętokradzkich Bóg ciężko nie skaże. Przebóg, patrz, obraz święty Joachima córy, już wywlekli z świątyni z częstochowskiej góry. Prawa ręka jej sterczy, z klejnotów obrana, ku niebu lewą tuli synaczka i pana. Dozwolił Bóg, by obraz matki był porwany, gdy niegdyś sam to Chrystus cierpiał, Pan nad Pany. Wolno mniej szerwać rzeczy, gdy szarpała tłuszcza, już większe czasem zbrodnie Bóg spełnić dopuszcza. Wszak dziś wszędzie Chrystusa postać w poniewierce. Odłamują mu ręce, przebijają serce, twarz świętą, w którą patrzeć na wieki chce grono aniołów, tu niegodnie zdeptano, szańbiono. Obraz królów dla zacnych pamiątka to droga, a jakże czczą ten obraz najwyższego Boga. Gdyby tak zbezcześcili króla wizerunek, w jakąż karę, w jakiżby popadli frasunek. O gdyby przodki wasze mieszkania wieczyste rzucić mogli i w progi powrócić ojczyste, i w zdumieniu ujrzeli wnuków czyn zuchwały, jakieżby im z ust drżących słowa się wyrwały. Czyliżby krzyżem świętym, znacząc swoje głowy, z bólu takimi w twarz wam nie rzucili słowy. Cóż to, wyrodne wnuki, co w szale czynicie? Czemuż wasze od przodków tak odmienne życie? Takaż to była stałość naszego żywota, taki za naszych czasów obyczaj i enota. Gdzież to pobożność przodków podziała się stara? Gdzie owa sławna Polska, doświadczona wiara? Myśmy z natchnienia Boga kościoły stawiali. Wasza złość dziś z poduszczeń czarta w gruz je wali. My te zmartwychwstałemu wznieśliśmy pomniki. Dziś przez was obalone, ogień trawi dziki. Oczy nasze zachwycał wizerunek Pana. Wasz wzrok ciągnie ku sobie sprosność malowana. Ach, wstyd nam, wierzyć trudno, że się na tej ziemi z krwi naszej tak potworny, wyrodny ród plemi. Jakiż strój wasz, Polacy, broń jaką się stała, prawie turecką dzisiaj zda się Polska cała. Wiarołomni rzucacie drogę Chrystusową, Saracenów udając strojem myślą głową. Czegoż okrutny Turku, lśniącą wstrząsasz zbroją? Tobie podobna tłuszcza sama chce być twoją. O jakżeśmy szczęśliwi, że nas śmierć zabrała, w jakąż otchłań nieszczęścia pędzi ludność cała. Niech się ojcom swym sprawią synowie niegodni, my prowadźmy rzecz dalej o husytów zbrodni. Nieświadoma przyszłości, zgubna myśl człowieka, nie wie jak słuszna kara gwałcicieli czeka. Przyjdzie czas, gdy husyta dałby skarb niemały, by oczy jego jasnej góry nie zaznały. Gdy znienawidzi łupy porwane z ukrycia, przeklnie dzień, co nawiązał pasmo jego życia. Teraz skarby rabują, obciążają wozy, łupem świętym i ruszać już mają w wąwozy. Lecz obrazu dziewicy ni husyta dłońmi, ni woźnica dzikimi nie poruszy końmi. Łotr dziwi się, a zwłoką znudzon rzecze gniewnie, czegoż męże przy lichem bawimy się drewnie. Potem porywa obraz i zbrodnicza ręka rzuca nim on od razu na trzy części pęka. Lecz o dziwo, gdy inne pękły, ta nietknięta została część, na której jaśnieje twarz święta. Więc szaleniec bezbożny dwakroć szablą grzmotnie i twarz Najświętszej Panny kaleczy dwukrotnie. Nie przepuściła zbrodni dziewica bezkarnie, objawiła moc swoją. Zbójcom strach ogarnie serca, a ciemność oczy ręce im sztywnieją i nogi porażone pod nimi się chwieją, pędzą, rzuciwszy obraz znieważąc straszliwie. I jak ślepi na równej upadają niwie. A kiedy się zerwali, nagle ciał ich wiele. Niespodziana zaraza na murawie ściele. Trwożni stróże wracają, oblewają izami. Obraz złaman i wnoszą do świątyni sami. Tu nowy cud i dziwy jawią się niezmierne, świętą trwogą przejmując umysły ich wierne. Przywołani malarze rozerwane części łączą na dawny sposób, lecz im się nieszczęści. Żaden nie zdołał blizny usunąć zadanej. Żaden dwukrotnej w twarzy zamalować rany. Im więcej dodawały farb dziewiczej twarzy, tym mniej poradzić mogły ręce tych malarzy. Więc tylko części sztucznie spoiwszy strażnicy, obraz na dawne miejsce wnieśli do kaplicy. Lecz pieśń ma wstecz się cofnąć i powiedzieć musi. Jak obraz w Jasnej Górze znalazł się aż z Rusi. Książę Lew tym obrazem, gdy doń od cesarza Karła Wielkiego przeszedł, miasto Bełz obdarza. Gdy po lwie wielkodusznym na ruskiej stolicy inni za zgodą króla zasiedli władycy. Nie tylko nie ustają cuda, lecz się mnożą.
zdziałane w imię Maryi, wszechmocnością Bożą. Wtedy Władysław, książę Rusi i Opola, widząc jak dziwne znaki działa Boża wola, niezwykłą czcią obrazu i wiarą przejęty, za wielkie sumy nabył na własność skarb święty. I dawno chciał go przenieść na ojczyste niwy, lecz nie dopuścił tego los Polsce życzliwy. Trzy razy próbowano, z rozkazu książęcia, w 10 koni wziąć obraz próżne przedsięwzięcia. Próżno woła, choć sługa, to pieszy, to konny, przenaprzód, rozkaz pana bezskuteczny płonny. Na próżno silne konie twardym sieką biczem, koni z miejsca poruszyć nie zdołają niczem. Podskakują spocone, mocno zadyszane, śnieżną z szarpanych pysków wyrzucając pianę. Jakby twarde gałązką pnie smagali zgoła, cienki pręt pnia twardego poruszyć nie zdoła. Wszyscy wzdychają, głazy usuwają z drogi, nie pomaga westchnienie, troska, ni trud mnogi. Nie dokażesz niczego, gdy Bóg nie dozwoli, nic nie weźmiesz wbrew Matki Przenajświętszej woli. Co czynisz, dobry książę? Dokąd cię porywa twój szał i ta gorliwość twoja zapalczywa? Za cóż oniemiałego chłostasz włościanina? Przestań dręczyć poddanych, bo nie ich to wina. To ziemia polska twego nie słucha rozkazu, ziemia polska wygląda przybycia obrazu. Wiedz o tem, że jest miejsce wśród polskiej ziemicy, dające piękny widok ku śląskiej granicy. Tutaj wznosi się góra wysoka, nad którą nie masz milszej, stąd jedna zwie się Jasnogórą. Obrazowi to sławne miejsce przeznaczone. Jeżeli chcesz go przenieść, przenierze w tę stronę. Gdy głos ten czujne księcia pochwyciły uszy, a i lud go usłyszał i zachował w duszy książę, podnosząc ręce w przestwór lazurowy, wśród milczącego ludu takiemi rzekł słowy: Matko Boża łaskawa i niebios królowa, racz przyjąć z tym warunkiem modlitwy mej słowa. Na jasnej górze tobie, matko i dziewico, zbuduję bazylikę wraz z piękną kaplicą i uposażę klasztor w dostatki obficie dla uczniów Pawła, co to na puszczy wiódł życie. Urządzę im osobne cele na mieszkanie, dam środki na potrzebne braciom utrzymanie. Gdy miłe prośby moje, w znak łaski dla ludu, dozwól nam wizerunek twój unieść bez trudu. Rzekł i zaraz z łatwością ruszył wóz bez zwłoki, a krzyk donośny ludu uderzył w obłoki. Cieszą się towarzysze, brzmią tony piszczałki i w bębny szybką ręką uderzają pałki. Kniaś pobożny z wesołym obliczem pospiesza. Wóz lekki wkoło liczna otoczyła rzesza. Doliny rozbrzmiewają od hucznych wiwatów, a gościniec napełnia rozkoszna woń kwiatów. Rozległe pola do nóg ścielą swe zielenie, kwiaty łąk lśnią jak drogie różnych barw kamienie. Spokojnie płyną rzeki licznymi zakręty, widzieć twój, niebios Pani, wizerunek święty. Po wzgórzach szumią buki liściastą koroną, witając twarz dziewicy, wdzięczną, uwielbioną. W sosny porosłe góry wierzchołkiem wysokim spoglądają, jej pięknym pojąc się widokiem. I zagajone lasy wznoszą swe konary, by ruchomy cień zbytnie ułagodził żary. Po urodzajnych niwach bydełko rogate i owieczki wesoło igrają kosmate. Śpiewem ptasząt przydrożne rozbrzmiewają gaje, z ludźmi i świat ten cały radować się zdaje. Jak wielka wtenczas była radość w Izraelu, gdy arkę z manną nieśli wśród obrzędów wielu, taka serca Polaków przenikła w tej chwili, którędykolwiek Matkę Bożą przewozili. Już bełz, rodło, chrubieszów za sobą zostawią, już w tyszowieckiej ziemi na chwilę zabawią. Wnet droga ich miasteczko Włodzisław przeżyna, wnet przemierzają piękne pola Szczebrzeszyna. Stąd do Krasnego Stawu, sławnego Lublina, do Urzędowa spieszy pobożna drużyna. A potem na Zawichost, na Chodzel podążą i już wśród Opatowskich, czep wśród Słupskich niw krążą. Więc przez Ilżę, Chęciny, Secenina drogi, przez Mystów dążą, przydrożne mijając rozłogi. Jedna im Częstochowa po trudach tak wielu pozostała, by dotrzeć nareszcie do celu. Czas spocząć, bo posępna oto noc nastała i pokarmem strudzone czas pokrzepić ciała. Już rankiem z różanego podnosząc się łoża, przed złotowłosem słońcem ustąpiła zorza. Gdy w drodze ujrzą z dala Częstochowy mury, powtarzając raz po raz imię Jasnej Góry. Lud nowe poczuł siły, zagrzan tym widokiem, na wierzchołek wyżyny spiesznym dążąc krokiem i wraz, jako stąd widna, słynna góra cała, ujrzawszy twarz dziewicy, z radości zadrżała. Zamiast słowem, wierzchołka wita ją pokłonem i przyjmuje w gościnę na miejscu wzniesionym. A gdy urocza chwila powitań minęła,
do potrójnego książę wnet zabrał się dzieła. Obraz w lśniącej kościoła umieścił kaplicy, a klasztor zamieszkali zacni zakonnicy. Birnbaum w oryginale użył poeta wyrazu Thaumantias, który właściwie tyle znaczy, co iris, tęcza. Tu jednak oczywiście użyty został zamiast aurora. Wiersz ten brzmi: Jamque suo surgens lex to Thaumantias ibat, trauri como lampada rubra sua. Tymczasem Częstochowa, mieścina niewielka, siadła niżej poczciwych mieszczan żywicielka. Niewielka Częstochowa, ale wszystkie miasta całego świata swoim znaczeniem przerasta. Tu nie tylko Polacy w święte mury spieszą i Litwini pobożni gęstą idą rzeszą. Tu mieszkańcy gór naszych i całe Polesie, Kaszubi i lud z Moskwy hołdy swoje niesie. Tu Kujawiak namioty rozbija płócienne. Tu Mazur z wełny stawia szałasze odmienne. Tu możni Morawianie, bogaci Węgrzyni, Podolacy i Niemcy, Słowieńcy, Rusini. Tu z Pomorza, z Wołynia, z Tracji, z Inflant, Żmudzi, z Saksonii, Prus, Czech. Śląska mnóstwo idzie ludzi. Gdy lud tak spieszy zewsząd, jako świat ten sięga, jakaż w miejscu tem działa moc, jaka potęga. Proszę tylko na wszystkie strony rzucić okiem, jakim na szczyt tej góry idzie lud natłokiem. Stąd widać, jakie gęste tam cisną się roty, jak napierają wzajem porwane w obroty. Pobożnym tłumem wielkie nawy wypełniając, a jęczą, gdy tam idą wychodzą, śpiewając. Ktokolwiek w nędzy sobie sam pomóc nie zdoła, wstępuje w te przybytki świętego kościoła. Tu grzesznik, co ma umysł mgłą piekieł przyćmiony. Znalazłszy pomoc, wesół wraca w swoje strony. Tu ślepiec, co się ledwie chwiejnym dowlókł krokiem, znalazłszy pomoc, wraca z uzdrowionym okiem. Tu nędzarz, co się czołgał z okulałą nogą. Za chwilę uzdrowiony, pędzi nazad drogą. Tu przybył człowiek głuchy i pozbawion mowy. Wracając, słuch ma dobry, wielbi Boga słowy. Umarły, w którym siły życia już ustały, tu przyniesion, powraca nazad z martwych stały. Nieczysty, złego ducha opętany mocą, wraca stąd oczyszczony z doznaną pomocą. Ilu tkniętych chorobą przeróżną ze zdrowiem do życia powróciło, czyż wszystko to powiem? Wszystkież cudownych zdarzeń przedstawię obrazy, o których w licznych księgach pisano 100 razy. Raczej mi piasek morski przeliczyć się uda, niż wszystkie tego miejsca wypowiedzieć cuda. A jednak, gdy tak jawnym zaprzeczyć nie zdoła, opętaniec je diabłu przypisuje zgoła, jakby dziś nie ten Chrystus władzę miał nad nimi, który zdziałał je wtedy, gdy tu żył na ziemi. Jakby dziś przez swe członki nie ta sama głowa czyniła je co pierwej mocą swego słowa. Więc niechże Bóg i święty moc tę odjąć raczy, bo inaczej mniej od nich Matka Boża znaczy. O nie mniejszaś od świętych, Matko ukochana. Trzykroć większaś, a wszystko możesz z wolą Pana. Nikomu Bóg tak wielkich rzeczy nie udzieli, jak ich moc. Matko Boża, w Tobieśmy widzieli. Kto stosuje do boskich praw swe obyczaje, temu Bóg najobfitszą w zamian łaskę daje. Losem swych drogich braci święci się kłopocą i proszącym o wsparcie przychodzą z pomocą. Bóg również ciężkie rany swą wszechmocą goi i nikomu pomocy nie odmawia swojej. A czyni to dla świętych, przyjaciół swych drogich, ich to prośby są cudów przyczyną tak mnogich. A któraż mu istota więcej będzie droga, jak dziewica najświętsza, słodka Matka Boga. Gdy więc święci moc cudów posiedli tak wielką, ty większą masz, bo świętsza, Boża Rodzicielko. Paweł, wzgardzon na ziemi, czynił je w potrzebie, a ty byś nie zdołała, uwielbiona w niebie. Pius V, co całym kościołem dziś włada, żyjąc w ciele ułomnym, jakąż moc posiada. Jak wielkie czyni cuda, jakże z łaską Bożą przykłady jego święte obyczaje mnożą. A ty większych nie zdziałasz rzeczy, uwielbiona. Więc jedna Matka Boga tej czci pozbawiona. Wielu zwykło przedziwne opowiadać rzeczy o twojej Panno Święta, pomocy i pieczy. A gdy niewdzięcznik, jak i wyznanie swe zwleka, czem dlań obrona twoja, ezem twoja opieka. Ja, którego wspierałaś i wspierasz łaskawie, czy także pomoc twoje bez wzmianki zostawię. Nie chcę piętna niewdzięcznych nosić na mem czole. Ja cuda twej opieki wypowiedzieć wolę. Któż mi zleczył złamane ręce moje obie? Ach, twojej to opiece, ach, winienem tobie. To wstrzymał, gdym był w drodze wilki podle drogi. Ach, tobie to zawdzięczam, patronce mej drogiej. A gdy mnie niedźwiedź napadł, któż mnie z jego mocy ocalił? Twej to pani winienem pomocy. Gdym potem lwa srogiego bliski był gardzieli,
nie twojaż to mnie łaska od niego oddzieli. Nie twejże to pieki było dziełem świętem, żem ocalał, już tonąc z rozbitym okrętem. Żem ocalał, gdy na mnie wróg dobywał miecza. Nie twojaż to zdziałała najwierniejsza piecza. Ach, gdym w grzechach miał umrzeć i wieczność już czeka. Nie twojaż mnie, patronko, zbawiła opieka. Widziałem cię, niech słudze twemu wolno będzie. Wspomnieć widzenie nocne, prawda wolna wszędzie. Może mi nie uwierzą, ale kto przywodzi zamiast chwały swą hańbę, wierzyć mu się godzi. Widziałem cię płaczącą, gdy Chrystus surowym mnie sądził, a ty za mną wstawiałaś się słowy. Leżałem niemy twarzą, zwrócony do ziemi, świadomy, żem potępion czynami mojemi. Sędzia mówił, jak wszystko, tyś dobrym stworzony, a potem z własnej woli w wir złego rzucony. Grzech wielki swoją winę Stwórcy przypisywać, hańba stworzenie samo w sobie złem nazywać. Owszem, słuszniejszą rzeczą złą wolę swą winić, odpowiedzialnym umysł swój przewrotny czynić. Czy widzisz, jak tę ścianę czerw lichy podjada, aż stoczona, spróchniała, sama się rozpada? Tak ciało twe, nieszczęsny, żądza twa trawiąca niszczy i towarzysza swego w przepaść wtrąca. Co dobre, zawsze w swojej zostaje postaci, bo dobre trwa niezmienne, a złe się zatraci. Tak, zdało mi się, mówił Jazeicha, jęczałem i natychmiast zupełną winę mą uznałem. Poznałem, że mnie prawy, przewrotny, złośliwy, a sąd Boży, a sędzia dobry, sprawiedliwy. I wtedy zdało mi się, zapalezywość Pana złagodniała na prośby Twe, Matko kochana. I tak stałaś bolesna w Twej błękitnej szacie przy Synu. On stał obok w bóstwa majestacie. Potem kapłanam ujrzał ten, jak mi się zdało, w palcach swych miał Chrystusa przenajświętsze ciało, a na tej białej hostii postać Twa się mieści, dziewicza z Synem Twoim, a pełna boleści. Bo Syn Twój krwią zbroczony zdał się już po zgonie spoczywać na Twem Pani, macierzyńskie młonie. Leżąc, zwrócił ku Tobie oblicze swe święte i na błagania moje uszy miał zamknięte. A gdy mnie poruszony w modłach pełen troski, nieustannie majestat Jego wielbił boski. On z szyją zakrwawioną zwrócił ku mnie bokiem twarz świętą i łagodnym już popatrzył okiem. Tak poznałem, że w hostii było Jego ciało, że wtedy me błaganie przyjęte zostało. Potem, Najświętsza Panno, w płaszczu Cię czerwonym, zobaczyłem dziewczątek otoczoną gronem, twarzą zwrócona ku mnie, promieniąca cała, skinieniemeś mi dobry znak nadziei dała. Gdym spoglądał z daleka, głos Twój, Panno Święta, i ręka mnie przyzwała przed tron wyciągnięta. Ja wtedy, jakże Pani, przed oblicze Twoje stanę, gdy twarz Twą świętą oglądać się boję. Lecz Ty mnie zapraszałaś, kiedym stał na stronie, jakbyś rękę mą ująć chciała w swoje dłonie. Jam nie śmiał dłoni mojej złączyć z Twoją ręką i chciałem tron Twój minąć, Najświętsza Panienko. Lecz kiedyś rąk wyciągać do mnie nie ustała. Bałem się, by pokora wzgardą się nie zdała. I zbliżyłem z nadzieją, chyląc twarz ku ziemi, ręce Twe całunkami pokrywając memi. Ocknąłem się, pocieszon tem, co moje oko widziało, kryjąc radość mą w sercu głęboko. I niechże mnie tu jaki Luter dziś przekona, że nas Twa Panno Święta nie wspiera obrona. W cośmy zawsze wierzyli, poznaliśmy teraz, że z Synem znamienite cuda czynisz nieraz. A gdy na innych miejscach łask udzielasz wiele, najwięcej w Jasnogórskim ich dajesz Kościele. Choć rodem Nazarenka, to miejsce nad inne przenosisz, nawet nad Twe miasteczko rodzinne. Pierwej, gdy trzeba, zstępujesz tu z Bożego łona, chórem dziewic aniołów, chórem otoczona. Tu w pieśniach, psalmach, hymnach rozbrzmiewa Twa chwała. Tu moc Twa, Matko Boża, wszem jawną się stała. Łukasz Cię odmalował z rysami takimi, jakie widział przed sobą, gdyś żyła na ziemi. Dziś wielom się wydaje święte Twe oblicze, jak żywe, tchnące siłą boską, tajemnicze. A co jeszcze dziwniejsza, że ta postać żywa obrazu zmienia wyraz, to wesołą bywa, to znowu dziwnie smutną. Czasem widzieć można twarz gniewną, czasem zda się tkliwa i pobożna. Jam trzykroć na tę górę wstępował ochotnie i twarz Twą, Panno dziwna, widziałem trzykrotnie. Pierwszy raz zdałaś mi się pełna majestatu, jak poważna królowa rozkazywać światu. Towarzyszył mi wtedy przyjaciel mój, który chełpił się, że ode mnie wprzód zdąży do góry i wprzód ujrzy świątynię. Lecz przechwałka taka próżna była, bo stropu zbiłem nieboraka.
i krótszą drogą biegnąc, jak lotem sokoła, pierwszym ujrzał i wskazał wzniosły szczyt kościoła. Później królewska twoja twarz mojemu oku zdała się dziwnie jasna i pełna uroku. A w innym znowu czasie taka zachmurzona, żem zadrżał przerażony aż do głębi łona. Było to, gdym lot zniżył i z grzesznej pustoty odważył się raz rzucić wąską ścieżkę Enoty i rękę od twardego pługa opieszały. Odjąłem, bo mi wezasy milszymi się zdały. Mam wyznać czy zamilczeć, mamże twoją postać przedstawić jak widziałem. Mogęż temu sprostać, czym ja Zeuxis, Protogen lub Apelles sławny? Czy zdołam być Łukaszem? Ja malarz niewprawny. Ach, com widział, gdym tonął w zdumieniu, w zachwycie, jak żebym to potrafił oddać należycie. O jak miłych przyjaciół Bóg w domu swym trzyma. Jak dziwne rzeczy widzę mojemi oczyma. O jaka dobroć świeci w tej przyjemnej twarzy, w której skromność powaga i słodycz się żarzy. Jakże to grono świętych, co w niebiesiech gości. Godne przybytków wiecznych, a pełne miłości. Teraz widzę nareszcie, wolny od ślepoty, że nie masz nic na świecie milszego od cnoty. Piękność i Enoty, chwała z lubością uroczą, w jak dziwną w tym obrazie całość się jednoczą. Takie kształty cielesnym oczom widzieć dano, a jakież tam przed duszy oczyma powstaną. Gdyby góry te takim pokryły się ludem, rzekłby każdy, że w niebo zmieniły się cudem. Taką byłaś, dziewico, tu w śmiertelnym ciele. Jakąż tam w nieśmiertelnym ujrzą cię czciciele, gdzie człowiek nieśmiertelny w niebios błyszczy szacie, gdzie Bóg świeci przedwieczny w bóstwa majestacie. O kiedyż ja tam zdążę przed twoje oblicze, kiedyż pękną te więzy mej duszy zwodnicze. Dziś nie dusza to wolna, to tylko me oczy, łez pełne, których strumień po licach się toczy. Dlaczegoż radość moją przerywają i kania, westchnienie myśl zamąca i za oczy zasłania? Złudasz to, albo boleść pociechą się staje, płakać, boleć, toż nowe radości rodzaje. Czy w widzeniu tych rzeczy miarę trza zachować i gdy trudno wyczerpać, dość w nich zasmakować? Czy też mi grzechy tego wzbraniają widoku? Ach, czuję nędzny prawdę własnego wyroku, bo często w szale Boga możnego obrażam, często grzechem na Ojca gniew sam się narażam. A za szał ten on lekką chłostą mnie dotyka i zasłużoną śmiercią nie karze grzesznika. Lecz choć czasem pogrąży w niebezpieczeństw toni, to z nich pomocą twoją wnet wyrwie obroni. Grzech to raczej mój własny w nieszczęście mnie wtrąca, a utrzymuje łaska Boga wspierająca. Wielka ku tobie miłość twego Syna znana. Wielka grzesznym nadzieja, Panno, w tobie dana. Do ciebie przybywają z wszystkich krańców ziemi nieszczęśliwi, dotknięci ciosy rozlicznymi. Od ciebie wszyscy smutni czekają osłody, z pogodniejszą wracając duszą w swe zagrody. Do ciebie się uciekam ja, jeden z tysiąca, którego prześladuje złość wrogów bez końca. Lecz roztropny mych licznych wrogów nie wymienię. Wyda ich własna mowa, złość i zaślepienie. Jako moc ich mnie zwodzi, dręczy i zabija. Zawsze z synem spostrzegasz to, Panno Maryja. Spostrzegasz i te bicze ty łamiesz tajemnie, co nad miarę w najbliższych mych godzą i we mnie. Lecz gdy złamać się mają te narzędzia kary, tym ułomkom przekroczyć nie daj średniej miary. Już liczni w różny sposób złośnicy pomarli, co niesłusznie swą na nas nienawiść wywarli. Niech ich więcej nie ginie od karzącej rózgi, bo co czynią, nie wiedzą nierozumne mózgi. A kto zbyt srogiej kary wrogom swoim życzy, ten sroższej w swym upadku sam dozna goryczy. Od tych nędznych o wiele sroższa złość szatana, co niepokoi sen mój i wieczór i z rana. Lecz twych dziewiczych uszu ja nie chcę obrazić. Pomijam sny, którymi czart duszę chciał skazić. Powiem, jak mnie na jawie straszy w mej niemocy, niepokojąc mą duszę i we dnie i w nocy, jak otwarcie w przeróżny ze mnie szydzi sposób, przybierając kształt różnych to zwierząt, to osób. Przed łożem mem drap staje rozrosły i tłusty, jakieś zwodnicze słowa pomrukując usty. To znów jawi się rycerz z zapuszczoną brodą, mąż wspaniały i świetny, kwitnący urodą. Na pół godziny nieraz czujny przy mnie siada. Pytam, kto, skąd przybywa, po co, nic nie gada. Często znów zmiennik postać dzikich zwierząt bierze i w niedźwiedzia się zmienia, w łwa lub w inne zwierzę. Potem pysk na mnie cały rozdziawia szeroki, ciśnie zębem me ręce, a pazurem boki. W różnych czasach w odmienny kształt się przeobraża,
i czujnego straszliwym głosem swym przeraża. Raz nawet się odważył, widny memu oku, lec przy mnie czarny potwór, tuż przy moim boku. Czujny patrzę, przecieram z przerażeniem oczy, szczerząc zęby, rogaty olbrzym tuż się tłoczy. A gdy Jezus, o Jezus, wołam nieustannie i w opiekę Najświętszej oddaję się Pannie, by złe widma spłoszyła potwór straszny znika zwolna. Me członki długo zimny dreszcz przenika. W tym smutku, gdym pozbawion pomocy od ludzi, przez Ciebie w obfitości nadzieja się budzi. Od Ciebie w utrapieniach tych czekam pociechy. Spraw, bym z wolniejszym sercem wrócił do swej strzechy. Przybyłem, idąc pieszo, z daleka w te strony i dopełniam mych ślubów, pielgrzym utrudzony, bo nie tylko przebiegłem zamierzoną drogę, lecz i to, com obiecał, spełniam jako mogę. Racz przyjąć tę pieśń, Pani Tobie poświęconą i na prośby me przybądź, patronko z obroną. A jeśli miłe Tobie to dzieło mej ręki, zawsze składać Ci będę, Pani, moje dzięki. Zawsze wdzięczny wieszcz, uczczę Ciebie należycie. Imię Twe w pieśniach sławiąc przez całe me życie. Jaśniej zabłysnął ołtarz, spełnią się pragnienia. Blask ten niech będzie mego zadatkiem zbawienia. Cóż mam godnego Ciebie, co rzec mam o sobie? Coś Ty mnie udzieliła, a com winien Tobie? Ty łaskę Bożą jednasz mi prośbami Twemi, przez Ciebie godne miejsce zająłem na ziemi. Ty nad światem moc dajesz, nad czartem i ciałem, przez Ciebie pośród wrogów nietknięty zostałem. Tyś królowa, wśród życia ucieczką mi stałą, wśród rozbicia na morzu, Tyś ratunku skałą. Żem dotąd żyw, że w świetle słońca bujam sobie, tom wszystko ja po Bogu winien Pani Tobie. Ciebie zawsze z należną czcią uwielbiać będę, na cześć Twą siedmioraką pieśń moją zagędę. I te, którem uczynił na świątyni progu, śluby me oddam Tobie, oddam memu Bogu. Zawsze tkwić one będą w duszy mej skrytości. Póki życia iskierka w ciele mojem gości, polecam Tobie siebie i rodziców drogich, polecam Ci ojczyznę i przyjaciół mnogich, tych wszystkich, których w życiu doznałem opieki, dobroczyńców, polecam Ci, Maryjo, na wieki. A Ty oddaj nas Bogu, Pani, której chwałą nieustanną rozbrzmiewać lutni mej przystało.